Matondo bapangi bakunda lozolo mbanzati betokela na kati ya Yuvula Bankamba na manima kuna kusala bangonda na kati ya Kizuga Europa ya ikeleti mukuzaka wa beluzaka landa beto basabla muzaluta na eveke mukuna kasi na kati ya mbanza ya Matadi ya kelembala ya ntete samu beluza sala dia kai keleti émission spéciale na kati ya mbanza Matadi ya Yuvula Bankamba avec honorable Papi Mantezolo avec notre parti ya beluza bokuna na kumu ya NDK yeki mambo beluza tulumiza bati honorable Papi Mantezolo mambo ya Congo Central kezangave mambo pe ya imetadi la gouvernement national na mutindo tu anikele honorable député national nyoso beluza teta didio kope kukatula mwanzi beluza tubla mambo mingi metadi la kizungu na betu ya Congo Central ntango ngena kudila kalumba ba ngena kusala ba emission ve lumba ba no mukuzaka yoka nseke betu fraka vingila tango yi nseke ame yokanaka tango yi yaketele mali yakave na zana bino awa te décembre na kozonga potote pourquoi na wume la kane passé j'ai fait 11 mois. Et cette année, je suis là jusqu'au mois de décembre. Comment est-ce que Matadi Congo Central na banzila kana kutolomuka beto saba fika na hiki mambo lokola bakindwa Irak nyo sobeta kutubila wa na metadi la honorable Papi Mantezolo sabna kutubila mambo ya beto bankaka na kulala bapongika na wapi mutindo non cette fois-ci dès que je vais retourner en Europe déjà sala ba programme ya keleti ya vona mukena mputu émission betuza bakadaka muntu ya ikeleti sana kulanda kana likulu yayi ina kemuna imbi makutadi de betu bitike finga ka batuve bite kutubila kaka kutombuka ya kizungu na betu ya Congo Central sambe ki PV altoto bakaka na betu ya Republika Demokratika ya Congo. Alo honorable Mbotiange Mbote pangi lumbabao Mbote nankangu nyoso na landa beto babisika nyoso bakele mukena kiesi ya kumona ngeliaka parce que na bilumbu lutaka beto salaka mosalaka émission to conférence de presse mutu baba na bao que après 2 ou 3 mois muke kuiza zamna to sala évaluation kintwali na beno na ba mambo ina mutu baka wapi tumekomena iki ba muke tubaka samu fondaka parmi ba mambo beto tubilaka ntomboka ya Congo Central mingi mosalaka une conférence de presse ça musala un point ça na mambo metadi la stade Lumumba, on en parlera. Donc, kuna vraiment moke kuzapesa kupe kusala évaluation que toi de nange de kango kelanda beto mais beto tubila kampe ntomboka ya Congo Central comment Congo Central me kuma vraiment province mosi netikaka ngimeza ba beto ke ba Congo bakesala kinzonzi beto na kinzonzi ya beto baketu ba kimpene kya bana ba donc kipena mwana fiot ke vanda luzituve mutu nyoso ke mona yao donc Congo Central me kumaka lokola kipena mwana fioti mutu nyoso ke mona nandi na tango nyoso lesora honorable na tola beto kota mambo Congo Central ya fana pe mambo ni beto tubila te parti politique yange NDK mavipi wapi mutindo évidemment mukena kuvutula matondo mingi na nkango nyoso ya mbanza Matadi ya Mwanda ya Boma Chela Lukula Singini Luozi Kimpese Songololo Mbanza Ngungu pe Kazangulu pe bayankaka katuka na Kisasa bayankaka kutubaka tukaka na Kabinda Musa disaka nkinzi ya nene awa na mbanza Matadi yavondaka le 27 ya avril tokuzaka tubila mambo metala vie ya Kasavubu meto salaka pe parallelisme na mambo ina ya Kasavubu na beto kilumba bubu wapi tumekuma na yao nouvelle dynamique Congo fulu saka vraiment na temen tina balabala yina kele sale ya tsona kuna batu kusaka ndima ya kedika nouvelle dynamique Congo mekuma parti représentatif ya Congo Central et na ya mkelomba daka batu batatamana kokota parce que muketubila benoti parti politique yake lokola dilonga kuzanga madia yao beno mosmeni kusa mona betubila pe gouvernement yai yiki ba Congo Central mebaka samna ntubeba kila mwa fe musuni na kile kivisi na kivisi Batondo mingi honorable kasi na kati kuna na NDK batu na kukota mingi bameba kusa bangindu nange to wapi mutindo en tout cas mpangi lumba bao muke témoigner chaque jour à travers la province même na Kinshasa batu ke kuna adhérer na ba dizaine mazono kutu mwe mnaka batu mwe meka tuka na tama kote ya ngombe kuna bametuba bakena so sa siège batu bakena tsata ku adhérer bakena kuiza vraiment na bangulupa donc batu mingi me bakusa ke bubu ya isamu na to sauver province betu ya kile kitu fona voix na un parti fort yina kena kuzvanda kena ku défendre ba valeur
ya Congo Central ya okena ko salama mukena ku remercier ba pe muna kulomba beno kuiza mingi siège ya parti ya kele na niveau ya Coca-Cola et que maintenant tokena ko créer ba cellule na ba cellule na betu tout la ba siège sam na bato se référer na ba place nyonso ke vonda parti mais na niveau qui peut ce siège ya kele na niveau ya pembeni ya Regideso na Mwanda oui na Mwanda pe ya kele juste na entrée ya Mwanda na boma ya kena pembeni ya port pe ngebetume kwenda na niveau ya Kisantu pe na Kazangulo nanga singe na lute na Kazangulo na balabala tinge kuma proche ya pont singe katuka na Matadi na droite ngemo na siège ya NDK Kevana na Kinshasa siège national ya kele na pembeni ya monument ya Kasavubu kuna nde siège samna kutuba ke betuke parti politique ya Malete V yina kele ke place ya société betu ya kele V mais metu angila beno ba siège place yoso ngeke kwenda d'ailleurs na bilumu ke kuiza ngeke baka date nkinzi ya nene ya Nouvelle Dynamique Congo ke salema na kati ya Mwanda petuke na vingila samna ba confinement manisa fotofana kwenda installer comité ya Kabinda parce que na Kabinda NDK mekuma ngolo kuna penanga na bilumu ke kuiza ngenge mezaba na France NDK mevwanda tokeba ka avion sam tokoza installer comité ya France pe ya espace Schengen nyonso pour ki salu betu mona ke ba Congo pe ba Congolais nyonso à travers le monde ba mekuma bako sa ina kele idéologie ya Nouvelle Dynamique Congo et tokena ko sepela ke façon Vwandaka Lumumba ya Vwandaka na 34 ans Joseph Kasavubu Vwandaka na 35 ans mais ba unde Vwandaka ba pionnier ya kubaka indépendance. Est-ce que vous imaginez c'est-à-dire des jeunes garçons ba meningi sa ba belge même na wonga ba epesa ba okimfumu donc yazo atuba ke kubaka kimfumu ya kena fourchette d'âge de 35 à 50 ans singi meluta âge ine ke kuma pasi matando mingi honorable ngembo bana kubumbula betike lekawa alors honorable batoka kena kuyituka kusala parti politique ya kele Nsakave honorable Vwandaka allié na ya kele tilu yalo ya meke tunakuza kubima ya président Joseph Kabila Kabange tunakuza bima na kati ya kimfumu na kati ya mtoto bakaka na betu bametu bati est-ce que honorable ba mfirma ya kele anikelenda tuke Vwandaka ba explication sa mobubu yayi honorable Papi Mantezolo mpokoti na yandi ya metobuka non faut bien saba ya OK na Kikongo baketu bakake mkifumu kya dita makaya mbongo bantu donc samu kifumu ya kuenda na ntwala fo yinti avant ya tula makelele il faut avoir na matiti mbongo ya kende batu kanati parti ngeke na batu ya onde mbongo munu mekatuka na gouvernement depuis 2018 bubia toke na 2021 batu basala statistique NDK ya 2018 na NDK ya 2021 c'est-à-dire si ya Vwandaka samu na mbongo mbele parti bitu mezima ngemo singi ipangeke dira ba moyen fe ngeke dira ba fiuma fe wapi mutindu Joseph Kabila vona pesange ba moyen bubu ai ba muso ba mekuka kabau est-ce que Papi Mantezolo kelenda Papi Mantezolo Vwanda baka ba moyen na Joseph Kabila Joseph Kabila Vwandaka président de la République comme Papi Mantezolo Vwandaka membre ya gouvernement après que to kwenda na dialogue na 2015 na 2016 plutôt to kota na gouvernement ya Union nationale ya onde to kotaka mais admettons que si Joseph Kabila Vwanda pesaka batu bambongo ngemeza bakena Congo Central to Vwandaka na panga munu ya bayembo kila Fredin Kita yani Vwandaka na gouvernement to Vwandaka na président Matusila yani Vwandaka na gouvernement bon donc c'est que munu kaba Vwanda pesa bambongo ba nyonso ina metanga bakena ba parti politique panga munu le doyen Matusila ngena abako benmeza ba statut au niveau abako bubu yai panga munu Fredin Kita kena parti nandi mais bubu yai ki makena telema c'est-à-dire que l'argent ce sont des idées il y a quelle idéologie moi je suis en train de construire mon parti par rapport na ba idée force ya okena ya parce que benoza bati Kasavubu Vwanda millionnaire fait mais abako mekuza na bubu yake mutindo mosifa honorable faut ça baka mengemeza bake c'est pour la première fois en tout cas batu mekuiza na nkinzi politique ba mekotize mbongo net na église
na tsona ina tomelomba ke bon awa betokele tomelomba lusadusu na nkangu beno kozembongo tome kozembongo je crois ya vonda plus de 80,000 to kotizeka donc batu ina mama ba mekuiza donc mbongo to kotize veke wono parce que voilà que mupesa batu mbongo batike mais batu mekuiza na politique ndeme kotize c'est pour dire que c'est pour la première fois to kana kuendelea na dikulu Kasavubu. Maintenant comme vous avez parlé aussi de notre premier président de la République démocratique du Congo, papa Joseph Kasavubu ya ikuzaka bikabeto et puis monaka ngebe kwenda tina biziami ba mambo meluta mbote. Alors muzula yusani kaka nangindu wa chef de l'état actuel kuzaka baka ya kuza kukubisa ni héros national mutuba ketu baka fachi beto wape mutindo ngemonaka yao. Non, président de la République baka ngindu ya mbote ya kubambukila le président fait Kasavubu moyo mais muke répéter que yao pour être héros national il faut ordonnance présidentielle Rwanda. Jusqu'aujourd'hui, il n'y a pas une ordonnance présidentielle. Non, je vais expliquer à la population. Il n'y avait pas... Le président, donc, il avait seulement parlé. Dans son discours, a exprimé la volonté Yakumona, président Kasavubu Kuma, héros national. Maintenant, il faut que Beto, l'Assemblée nationale doit prendre doit légiférer, doit prendre une loi. Parce que tant que baka loi, voter loi ina. Mais ça le président le président de la République n'est pas capable de faire d'un citoyen héros national. Expliquez le président de la République n'a pas compétence de faire de quelqu'un héros national. C'est le Parlement à travers une loi peut faire des citoyens. Déjà, betuke na loi que na parlement que na amender les statuts des anciens présidents. Or Kasavubu voilà ancien président. Mais famille nandi qui na souffrir ba qui na bénéficier qui mamo CV. Yangolo. Dans tango betuke tubila mambo ila metala statut de amendement ya loi portant statut des anciens présidents va na l'area beto betukena amendement beto la kotisa munu particulièrement yina ke voanda samnati beto proclamer Kasavubu héros national ya voanda couler sous forme ya loi et que président de la République baka sigalera ordonnance parce que l'area tant ba ke voa baka loi yina na loi ina kuna nde bake bakilaka ono article kingandi metuba le 24 avril sera décrété journée chômée mais payée. Là il faut qu'il y ait des officiers de défilé kuna na loi ina ke voanda. Donc mingi munaka le 24 qui m'a mosi salema kave. Non. Est-ce que si réellement ya voanda ka loi ina kele couler sous forme ordonnance présidentielle mais linge monaka ba défilé salamaka parce que salimena ka ba église mais salema parce que fana na panga beto héros national Lumumba héros national Musée Laurent Désiré Kabila mais bubu yayi Kasavubu kima salema ve na yaho beto na volonté ina mebaka président de la République nous allons profiter de cette volonté ça nous couler et qui ina sous forme de loi et que ba promulguer yaho sous forme d'ordonnance présidentielle na président de la République et que va na l'air ya kuma nous allons profiter parce que ngeza baki muzole ya Kasavubu yake menacé na ba érosion ça mwe kumwa pe na muzole ina nzila ya bolo ya kutonzomuka alors betukena ku regretter même province yake plus ou moins chez la tic singini plus ou moins 14 km mais bakena lenda ve kutula asphalte placina si l'air beto tokena kokave ko reconnaître effort ya beto mosi ya nkulu beto Kasavubu mais nani keto mbake oui vous voulez être une autorité il faut commencer à reconnaître vos ancêtres ngemeza bake na bilumu meluta panga beto gouvernement provincial to gouverneur bana kona tungisa ba muzole ya ba panga beto kufuaka ina samesa la kumbo mengemeza bake tikilumba bubu ya atakrepsage na biziami ya fuka unzola yake levé donc ngeke kuna baka ba kamera nata batu wa muzole crepsage ngina tout laver na kenge awa kaka awa sokida na palabala awa on dit que l'utavana mais ça va crepsage qui est élevé vitre mo c'est qui est élevé mumu telema vana mais mona matolo ya kokitwa vraiment
Mais honorable, ngi fona na mambo na le gouverneur atu. Pour que même déjà kutakia ni mutu bila te mambo professeur. Non, mon gars attaqué en divé. Mon gars tubaka ke vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Nati sabatu na ba caméra ko. Non. Faut que ça la diambe pour que manisa yao. Kwenda vana. Bibaka donc yani fuka unzola place nkele na muela nani mu pepe anina baka vana. Po batole lere plafond que levé donc kunia kuzibuka donc mu pepe donc muela ina pasi na mona kuna. Non, lere imbongo ina ba ke fala sala bi maina ke mbongo imina betike pesa ba taxe provinciale. Il faut ba taxe ina ya sala sana kumanisa muzole ngibeza ba kefuka unzola mitu miatangu ya Congo Central. Bali na kuna sekini na hivi kuna banda muzole masabika matobo nani kibu nani tusa yake vanda ve yai mkona tubila ngenge ke muta terrain kuma kuna ekenge kuza contredire ya mkona tuba matondo mingi honorable. Alors honorable, parlons directement de notre province du Congo Central parce que nous avons tubila mambo ya papa fuka unjora baba mingi bubu yai mufutu kwa mputu mekuiza yake le émission tete beza batinkango keto malanda tumose mbote wapa kina kumuna Congo Central bubu yai ye beno zaba kangu ya ikina landa mu ba information muke pesa beno muke pezeke ya parce que j'ai des informations concrètes. Beno zaba ke na tangu muvandaka na gouvernement muvandaka na chance ya kuappartenir na commission na bokela Ecofir. Ecofir zola tuba économie, finance et reconstruction. Et donc la commission yina j'avais sur mes mains la recette, il y a toutes les 26 provinces de la République. Donc, mon voilà zaba ce que fait réalise province terre. Beno zaba ya depuis tama. Na tangu République démocratique Congo voanda na 11 provinces. La province ina voanda kotisaka mingi recette na Congo ya kele Katanga na forma na ndi ya tama. Province ya Zole ya voanda ka Congo Central, tatu ya kele Kinshasa et ainsi de suite. Bubu yai Congo Central mais c'est rétrogradé beteme kuma 12e province en termes 12e. C'est-à-dire les 4 provinces ya Katanga ina ba mese divisé ba meluta beto les 4 provinces au Katanga au Tanganyika au tout ça ba meluta Congo Central et pourtant ba me kuma divisé Kinshasa meluta beto de telle enseigne que province orientale médiate à Congo Central. Qui m'a gagné ça la prina beto Congo Central te me kuma kikelolo hein passoire na français. Ça dit quand on met tout la mbongo ya me sotoka. Ya me sotoka maramoti yakila sotoka na yinwa Kinshasa. Wow. Ngekena ba preuve honorable. Ngekena ba preuve. Kala mukena ba preuve tubila mbongo ke kotela Kinshasa na Congo Central wapi yake kwa. Kwa batuka tubaga mbongo na Kinshasa. Mbongo na Kinshasa. Albitu kubagusa pe mbongo na Kinshasa. Tubila nge play. Panga mulumba bao. Oui honorable. Kala tina na yinzwa nge mesala bilanga madezo. Tangu meyonzika. Tifana kuza mona batsako na yinzwa nge. Oui akele mutu. Leri hikala beti kila yonzika mbongo. Tokela mona ve plus cake na kwenda mbongo. Parce que film ke kotaka ba metu bati bilumbo na ba corona ba mambo mingi recette donc film ke na mona na ve honorable. Metu bilangie play chaque fin du mois mbongo ke kotaka na Congo Central. To malanga ai mna tobila. Ya ke kotaka. Chaque fin du mois mbongo ke kotaka na Congo Central. Et motu ina ke tobila nge coronavirus ya o ke la sala luvuno landi. Vous comprendre? C'est vrai que dans le mois d'avril l'année passée, le coronavirus impacte l'économie nationale. Mais pour le moment, toutes les activités ont repris. Mon tout cas, il y a un réseau coronavirus qui est élevé. Ah, on me katuka luta bangonda tatu to iya meluta. Tumasa futa ba vignette. Kana ngiki na tumabilo, ngefuta ka vignette. Est-ce que ba tubaga samna coronavirus to futa vignette? La politique il y a que mensonge. Ok. Mbongo ke kotaka chaque jour. Bubu yai singe kwela tele mangeki ke journaliste muka se plaga nge ponge kwena terrain. Kwenda na kamera nge tele na nzila lufu. Au moins 800 véhicules provenant de l'Angola
ke kotaka chaque jour ndambo ke kuizaka na Kabinda parce que yake transit ba sana bakami kwenda na kamiti ameka na Rwanda yankanga ke kwenda Kinshasa kwenda vana na kamera chaque véhicule que futaka au moins $150 mukana peser ba à la sortie de chaque véhicule chaque camion aller-retour que futa $300 chaque ba camion ya nyebu na ba transport kwenda péage ya lufu sabaki na kuiza pituse bonga maka bolere mbongo ina wapi yake kwenda mais baka kwenda exemple yina matondo c'est pour vous dire je maîtrise voilà mes abas c'est la gestion de la chose publique. Il y a que télévision, il y a que ça bise en Congo, donc la politique, il y a beto bani Congo, bah téléphone bah quel est le mais tout bas, bah politicien y a qui na pour gérer province, bah qui na gérer ya ou na lovono. Ni ba kusa. Mon ko landa. Mon ko na tout bas play. Landa, tout bi là bas. Bah mais quand nommé gouvernement ya sika. On en parlera. On en parlera. Non, moi tsongi ça m'a aussi ami ça. Si abi ça va. Je suis sidéré. Et même ma service de communication, il n'y a pas un gouverneur, bazaba qui s'allume. Nsuka, kokila, le gouverneur, le ministre, il y a nouveau, il y a intérieur. Mais il y a la banque, il y a ma photo, mais il y a tout là, réseaux sociaux. Mais c'est de l'insulte. Un ministre qui n'est pas encore investi, il n'y a pas la personne qui est nous qui avons l'aide de l'aigle, tu me bala mona donc ngeso ko la kizodi ça déjà kuna. OK. Parce que combien de gouverneurs kwenda pesa bambote na nani ina? Olena kukumbisa ba gouverneur ba Kongo. Non, ça c'est pas possible. Pour quelle raison nge kwenda kuna ku s'incliner aller baka pe bi photo tout là les réseaux sociaux. Mais vous insultez. Ça va mettre bien le Ngolo fait. Ba unde ba Congo central. Ngolo. Même il fatigué ça ba. Ngolo ya Congo central c'est développer sa province. Ngolo ya Congo central ya kelevé que pour agresser ba patte ya batu na Kinshasa. Ngolo ya Congo central lorsque vous êtes entré. Mais il y a quand même un petit développement quand même. Vous avez quand même remarqué. Nini? Na Congo central. En tout cas, coup de chapeau. Na pange wetu Patinzuzi, maire de la ville. Ça c'est pour la ville de Matadi seulement. Ville de Matadi. En tant que maire de la ville. Moyen ya fioti ya ningina nuana. Banzila betolomuka. Donc ya banzila ila masa tolumuka tout ça ya ningina nuana. Bongeki bakaka moyen ya province. Non, babetu bafiu makele fait. Papa. Mona tubila beno awa mekuiza mambo emission bakeluba yuvo là-bas. Bantamba. Donc yuvu samunu. Samugetuba. Muti ubila be ankango. Matondo. Ngina bakusa. Ko ba mambo kena lutte la province beto ça me révolte. Né? L'air ya papi matezo lo ke kusa tuba. Mbazi ngemo la tata mosi, ola nimekula tuba ono ya gouvernement provincial. Ole ni nata bifikula. Papa ngeme mona ke ono papi matezo lo metuba. Bamekuna salisa ba publicité na ba comédie ya Kinshasa. Ba comédie ya Congo central baza ba benofe. Ba comédie ya Kinshasa banatuba oh stade kena tungama. Enta stade yina komba tracteur ke kusola matiti fe batukena sola la mashati ya Tramontina. Alors parlons aussi. Aleleria yi mekuza baka bifikula yina. Voilà. Bifikula yina ya tama. Donc il y a que babifikula beluta 2 ans. Voilà. Babi fucha udia. Jour ya mamimi babifikula ina. Babifikula ina. Ya vonaka ya jour ya mamimi. Mais baba metula na mamu net ya nouveau. Tala escroquerie organisée ina kila luta. Leda mukatubila nkango. Tolu tubudia te mamu stade lo. Voilà, c'est très important. Ça moma zone mo natala batsaka bisenya ngefe honorable Lemfuka mais kota nganda batsaka Damar ma zone tout capable elima kusaka bula na dans un club motema pembe mo solo un bi partout kasinkango me kota na lumba stade betu babeno landa betu malembe betuke kuza tubila yau ya salaka mo pasinkango kena nsatu ya batsaka mutopia makulu kasubuku wakape honorable panga betu mo kesosa pe Robert Nyondo les millionnaires pe musaka tuba puto be bokela munu sosa na Google nkumbu na ba millionnaire ikeleve ba betu balumba ba alika millionnaire v ça betu be sosa na Google ya keleve pe ngata batsaka be reparti sur le mumba ba to babilu me kota kansi kisalo kana kusala ba kaka ve betu za ba ve
wapi mutindo betike kuendela honorable Papi Mantezolo est-ce que stade neke tunguka tope wapi mutindo Robert Niondo muke sosange kasi honorable Papi Mantezolo ndala katuba na mambo yayi ngande batsakere kutunguka mozo atubila batu play Papi Mantezolo ke natakedika et atabe de me monter na zolo atabe de me kita kedika oh non Papi Mantezolo ba ke na zolo ave stade betunga tungama oh d'abord moi tubila beno munu di banga ngengele mukele donc mwana matadi ngilikumba munu bamezika kao na hospitali onatra metanga na epeto zolana na baoba bayina kina tuba Papi Mantezolo ka zolo ave stade bakuizaka kuiza mwana te matosila leli amekuba Papi Mantezolo ka zolo ave batunga stade Papi Mantezolo donc qui est syndiqué le stade pour la tungama mais faut ya salama na façon ya kedika plus ou moins 10 millions bazo tungira si ya utalo saba manisa stade vingila panga muno mugevu tukilaka chaque fois matondo stade panga beto ina mekufana ndi pe asoname Jacques Mbadu situ ba mema sa sumba pelouse yakele bakiti yakele bima ni semebi kanaka ba travaux de finissage et que compagnie na mango lomba 3 millions 500 saba manisa stade mais zimbuku luba bikola landa diaka compagnie à nouveau mbongo mekuma na 9 millions 800 000 dollars bapanga mu tata beto yina fuma compagnie mekuiza na des conteneurs babeba na pasula bakaro lera muzo tubila batu po Papi Mantezolo nkezi eta fort donc singezo vuna Papi Mantezolo ngevu na Papi Mantezolo zibula meso nkangu bapanya munu na Chine pe na Dubai karo bakete kakao na palette bakete ya 3 tonnes donc bakete kangaka ba palette yake kuanda 3 tonnes na palette ba carton OK conteneur ya 20 pieds bakete so kakao 27 tonnes parce que ba grike na compétence pour monter kaka 30 tonnes et donc comme conteneur ya 20 pieds ya vide yake vendre na 3 tonnes nge mosi fonge soka 27 tonnes ya mepesa 30 tonnes ndila kulanda donc yule ba funa kankango vingila mungala expliquer mungala zaba ni mungala bako OK expliquer quand conteneur ya 40 pieds bakesu kakao kalingeme ko na importer babima na conteneur ya 40 pieds ngela excéder 23 tonnes parce que conteneur à 40 pieds il y a vide qui pèse que 7 tonnes alors que tout la marchandise font tout la 23 tonnes pour qu'il y ait ça 30 tonnes palette à carreau il y a qui vendre na 3 tonnes na Dubai palette à carreau betu na marbre betu na ba carreau ya nene fourchette ya palette mosi ya carreau il y a qui na varié de 700 à 1300 dollars. Donc si ba carreau ina nene ngeme sumba palette ina yake coûter 1300 dollars. Admettons que baba me kuiza na des conteneurs. Si ba me sumba na cher ba me dépasser 14 000 dollars. Bon bubu ya ibetu betu na tsatu ya ba carreau betu na tradi ya manisa bele tudile betu pelouse ate batu bana bula tete na pelouse ngenge mekuiza na bois des conteneurs ngenge na monisa ou donc est-ce que les gens sont à comprendre ba pesi yo marché ya 9 millions 800 dollars yo so yana des conteneurs ya 14 000 dollars est-ce que ngira ba kusa ale bakena banka bifikula mefonge mona tsoni yo za na marché à 9 millions de 800 9 millions 800 000 dollars 9 millions 800 000 dollars batunandi na ba gouverneur bakena kufuna nkangu bakena kuliba nkangu donc gouverneur si ba voilà bala batu bila betoke isalu ya kesala 18 mois Tomelu c'est déjà 4 mois depuis ba me signaler que contrat kaka boye na deux conteneurs ngena pasu la caro papa caro que voilà que ça la finition donc bisalu ba na malisa ba na tula ba caro chiela biso pelouse zakuna tule bito pelouse et puis mutubila kabina compagnie na ya salimaka na mois d'avril 2020 seulement Solimas et puis même on a tata mon si me ko la sala bifikula oh batu kana tubake compagnie na kena bureau ve beno tala bureau oh mbe hotel nandi ya kisasa ku
Oh, hotel nani? Andika hotel na Kinshasa. Tata ngokela hotel ya Kinshasa, bayiko na baka hotel. Donc si batu muzo mona mutu bima na chambre ba mezenga place yango. Oh, nge pesa betu yawe. Donc mutu bima na chambre ba mezenga place yango. Matondo. Donc bayiko na baka hotel. Ledia kena ba hotel. Mais ba compagnie nandi biro kena hotel ve. Est-ce que landa mo? Zabi 50. Ledia kena hotel. Mais biro nandi kena ba hotel. Mais biro nandi kena ba hotel ina ve. Biro ya hotel ke voanda kana hotel. Hotel. Mais biro ya compagnie fo ya voanda. Et puis beno zaba yao. Compagnie ya génie civil. Compagnie ya génie civil ke voanda ve na biro façon ba ko monisa awa biro ya compagnie tel. Compagnie ya génie civil ke voanda na yimba ke bokilaka base vie. Base vie c'est quoi? Donc ngemeka kwenda na office de route. Ngeko na mona place ba metula tala ba tracteur. C'est ce qu'on appelle base vie. Voilà. Que office de route compagnie nandi ya ngemeka kwenda na Grec 7. Voilà. Ngeko na mona babisengo ya Grec 7 ba tracteur base vie. Base vie. Kukwenda monisa ve mwa biro na kiti mo so di match fona monisa beto base vie. Me baka yao. Ya unde bake monisa ka kino compagnie na ya keseri. Yani monisa beto base vie place ke voandaka babisengo na sadulo. Belo zaba ya uti mutu bila kankango. Ngemeza banzira ya avenue du commerce na Kinshasa, avenue de l'université na Kinshasa. Beto bamekuza vuna beto. Heureusement mutu ina yali tinaka. Papa, kwenda louer compagnie ya mutu ankala yana ta brouette ya keleve. Kuiza baka marché, monisa beto base vie ya compagnie ankaka. Quand tu veux timber la compagnie tu veux retirer du marché. Donc yai mukila mona compagnie ya compagnie ba commissionnaire. Ya lufunu quel c'est l'honorable Papi Banteso. Je m'assime me poser que ba commission question. Les jours il n'a pas que moni sa mu place al metunga kata WC. Voilà ngenge diba. Ba kula tubila muke bon ngenge metu batala WC ya construit par compagnie yango muke kula loma levo na nkango ke oui. Même on toilette ina bangembe sala ba recherche ngembe kota de chamaza na zulu muke atima mo c'est vrai muke buvwanda ka patron ya ITP ba service technique nyonso ina ke pesa ka mikanda ya génie civil vwanda ka sous ma responsabilité. Donc ata awa mukele mumeka bokila ba ke pesa mu nani mubokila kana OVD benmeza ba compagnie nga Sodimasi honorable licence in awa KLP bokila BTC beto zababe bokila office de route mais bokila secrétariat général ya TP travaux publics ba honorable compagnie ngo kuzaloma ba mikanda depuis 2014 mais tant que me lomba ndi ba conditionnalité yani metina nandi tomola kana 2020 play amekuisa yani mekuisa. Donc yazo tuba plina nsudi ya corruption lutaka sa mikanda ina bima. Munu mukena peze bamo. Bamo ni sabeto mikanda vana yani tunga. Bapanga munu. Mango ke vana. Mango ke vana. Bametu batuba ke sala makwela mango na bau saba manisa. Musola batu ba landa munu. Landa tu ya tangu bake sala babisalo ya génie civil. Yake voandaka na batu tatu ba responsable. Bake voandaka na maître d'ouvrage. Yina me pesa marché. Na yina me concerné beto na Congo central yakele gouvernement provincial. Yake voandaka na maître d'ouvrage délégué. Neti na beto. Si betu pesa marché na OVD na office de route yanke maître d'ouvrage délégué. Et puis na mutu antatu yanke voandaka nani l'exécutant yina ke exécuter marché. L'area ya ngeke monaka bake sonika ka ba pancarte nani yayi activité ya to marché yayi financé par ceci maître d'ouvrage délégué Kingandi et puis exécuté par Kingandi. Bake sonika combien de maîtres d'ouvrage délégués parce que vana ministre ya TP
mais signé na Mango. Ministre ya sport et loisirs, mais signé na Sodibas. Nous avons des maîtres d'ouvrage. Non, il y a que misiku ya metu baplina, il y a la salle baplina fait. Parce qu'il y a que responsabilité. En cas de situation négative, en cas de faille, il faut qu'il y ait seulement un seul responsable. Maintenant, entre le ministre des Sports provincial et le ministre des TP provincial, qui est le responsable de la construction du stade? Non, le responsable. Non, responsable que Wanda Moussi. Mais il faut faire un mambo entre ministère et en droit, on dit les compétences sont d'attribution. Voilà. Yazo tubani. Musiku yina kena kupesa nge yiswa. Ya undeke na pesa nge ngolo ya kosala. En ce qui concerne le gouvernement provincial, ils ont un arrêté portant fonctionnement, organisation et fonctionnement du gouvernement provincial. Nakati kuna, ba me pesa ba compétence ya ministre ya TP, ba me pesa ba compétence ya ministre ya sport. Le ministre ya sport a la compétence d'utilisation. Ministre ya sport sa nani compétence kusadila kaka. Mais kutunga yandive même na niveau national que le TP parce que mon stade ya martyr mfumu ya stade ya martyr ya ke TP. Le ministère des Sports est là pour l'utilisation. Non, ngeke équipe ya football, ngeke sokuza bula bal, ngeke soni ki la ministre ya sport. Mais ba agent ke kengila stade ya Kitsasa de Martyr, ba ke ba agent ya TP, ba ke futa baka na compte ya TP. Donc voilà. Tango kana kuenda bitu fona bonkofi. Donc c'est que na kati ba mambo ya ntungula nganda batsaka beri Patrice Lumumba, mayu ya kekuna. Mayu ya ngolo. Ya ke samla nini? Belo zabati tata beto yi na mfumo wa compagnie. Bapange beto tibage kuenda Kitsasa bage kuna leka gratuitement. Tala kabega baba. Yani kena kutangila baba fuka, tangila baba fuka. Belo futa, mbonga kufuta keleve. Fanda calme tozo pesa au marché. Yamuna makabozo le ka papa. Tota baton kina di hôtelier. Robert Nyondo. Yandike hôtelier mumuza ba muntu ve muna tuba compagnie nani. Muna ndi ya wina. Mumuna tsodi la Sodimas. Je ne parle pas des individus. Donc ba politicien ya beto ya bande Congo ke kodaka le kakuna kudia encore passer de zabila kubaka ba selfie ngima sa muna bawo mekuna bakuna bakila ba selfie donc kuna le ba muna baka ba selfie bawo ba futa ka bawo fuka mekuma ngolo trop tozo pesa yo marché yongi mona awa donc samu ba futa ni film ba pesa marché mekatoka na 3 millions 500 ya mekuwe na tida 9 millions 800 donc 200 000 kaka mekatoka vana mbele 10 millions. Donc si vous mettez tout la 200, mais tu peux vérifier il y a que ma parole ya honorable vraiment je suis en train de dire des choses que je n'allègue pas. Mon allègue mon tout baba mambo vérité et j'ai des documents. Si mon tu mets tout parce que ngela mona era nkaka ba tuke kuizaka on les répondre sur les faits. Voilà. Ils viennent répondre ma tésolo sur les insultes. Mantezo ne peut pas insulter quelqu'un. Mais il y a que manisa stade yango ou pas ça peut katuka si jango. Problème ya kele ni. Na mutu ngeme mona ba mayuya c'est le problème ya kele ni. Mantezo le doke manisa ya gabe. Stade tia ke vana. Ba banque moyeba de Sambongo kelefe. Bakena vingila bayonzi kamwa fidikuta mwa fidifiuma. Sinzambi zola ngenge mona na mois de juin bagekuta tula po tata ina mbongo pekelefe. Non, on est millionnaire ba metuba. Papa millionnaire mageba na c'était prévu ya di préfinancé. Ba beso ça na Google kumuna ni kelefe. C'était prévu ya di préfinancé bisalo.
mais comme dikuta keleve baila vini na tete bayonzika bambongo na Congo Central ba mepesandi ya medoke faso ka kevwandaka avant musumba simange mepesa mbongo mekota mekola suma saka sima ya mebaka $14,000 ya meda nata de conteneur beto papa olingo to munga stade bandila na banani kuuza sodisa stade na batu na batramoti nave na badu conteneur nani tracteur kena capacité ya kunanguna na matoto na matiti menge baka kupesa batu batengo ya mekuba bilanga ubye injwa muntu watoto bingi sabato bikasije batata bamama belanda papa Robert Niondo munu mebulaka nanganda batsaka Mary Patrice Lumumba bamvula tsambwa il y a 7 ans. J'ai joué là-bas au football. Dans la deuxième division, Tito Matissi Diable Noir dans la première division. On a battu tout capable et Limaribonde disant par 1-0. J'étais sur le terrain. Et puis le président Fachi Beto. Batindi ka stade wana na kolobona lingala po yoka bien. Pour la paire na yo. À l'époque batoka to fota awa parce que l'élection les cas européens bayuya. Batusu bakima province. Mais d'ailleurs aussi ba déplacer ça la raté. Je ne suis pas contre à l'époque. Les alaki les gouverneurs de Yonkusu à sa cause l'intérêt. Ministre awa bache ministre asikoyo so boye ba histoire te pour je ba bima kuna ba leader o ba vrai leader basali no ba bona fatite. On dirait que le ministre actuel, c'est le ministre sport provincial. Est-ce que le gouvernement national a fait quoi? Sélection, il y a Congo central. Tu gagnes la sélection tout. Il y a Congo. Tu bêta finale na Boma. Coupe du 30 juin. Tu vas pas rester arrêté. Tu bêta na Kini 0-0, prolongation 0-0, ma pénalité tu l'envoies. Mais ce que tu as une domination. Le pourcentage à balle qui n'est à la guité. Et puis dans Léopard, tout ça qu'on peut s'appeler de 5, 8 joueurs, 10 joueurs, mais les lots. Veti, Apila Mazemba, ou D1, Batu Bima, Pendaba Longona Bilamba. Tout capable, Elima. Et ça l'a exploit, vous y dit. Mais les lots, ils ont 10 ans. Parce que Beto, tu vas dans le Congo, nous timba imbi. Parce que ma capacité, les gens, ma capacité, mon côté. Chef de l'État, côté m'a fait quoi. Batindika stade wana pona père no po yaki impact à kusaka na tena 2011 ba mona ke soka better le stade vrai ba côté les mains ba tindika yango j'étais présent on dirait Simba aujourd'hui ministre national il est fille à l'époque ministre professeur des sports to kenda na bango po ba kenda po batindika stade mais ba sako kokate po tango ba yako bondela na parler pour tango na ba bondela ba sala penda bien na parler na zaki kulala ko yaka yo kanche na yo bado stade na demo ka bazo tonga ngope na moni stade bazo tonga na demo tinde ko calmer peuple mais le loba ignorant bana matadi na ibisa bino tango na yaki na utimikili to sali sa marche bana na kufuna beto kaka marche penza ba kasi oyo ko sala penza ke no même Fachi akota ba fait le gouvernement national bazo ka balari ya république. Namba niema eneo ba ekipe ya pamba lelo koma kasi maniema eneo bandu na koloba bingite parce que réseau kende bana matali to telebela makambo to tala ba théâtre te soki makambo honorable azoloba isa solo na koluka Robert Niondo na solima swana soki rien bakekanga ba kanga Robert Niondo sobo kiminga botira sobo ko tsala ba mbrimawa wana pena zolo bango clairement Matani et Salanga na Congo central. Exactement ba konzi ba Salanga. Malamu na fanda personne ko bamba bati na bamba bati. Yango na lobi na bino papa Robert Niondo. Na zoko filmer kuna. Baba kisinga base vie. Ya so dimanche foot bonango. Honorable. Na idée pour tout boucler le cabo stade. Vous allez tubula bana Matadi. Beto bayai tibenge monam play vert noir. Vert clair. Jour match na bulukaka ya DM mwana na stade ngemeza bake na tango ina Mazem Songi Ambeli Songi Ambeli de Febo Paul pe ya sonam
président beto ngemeza ba Miller Lutelo na elima tout capable to me yimbidila ka Miller Lutelo Miller subidie Miller mugula raisonner voilà qui est ce voilà para na stade ya kuseka na fe al munu batu ba ke papi mantezo solo na fe stade tongama munu abao baina ba mekuizaka beto bana matadi to vona tona sosa ke stade tungama mina ba norma mbote beno yiba mbongo ve beno kuiza papa ngeke singe na expertise ba karo inake ba toilette na ba bureau tudi la betu place ya bansaka ole batu bana kuenda na damar ole batu bana kuenda na nsanda betu le betu pelos bakiti ke kuna bakiti na kutula kama ba vice ngemevo andila yao mais depuis ba me signer contrat ça fait 4 mois bene tubula munani ke na kusimba beno sambeno banda bisalu et beno kusemba na des conteneurs ya bakaro deux conteneurs ya bakaro betu ke tungisaka ba yinzo tubeke sumba kayao sadi singe na tungisa yinzo nimesumba mewe 5 conteneurs ya bakaro ngeke tunga yinzo nge maleme metala tete batime baka 9,800,000 bala na debito des conteneurs ebe benme kuiza fo andila pe na bakiti no nkangu benmeza bakisalo munu yake ya kutemusa beno meso na bilumu kena kuiza tokena pesa bao 2 mois panga mulumba ba mukeluta na ngi samu beto mobiliser kango 2 mois si ameku kabeto bima na balabala stade yina beto kuka bao beto tula mambo ina na mango manise beto tsaka mutop samna batu ba joueur beto ba talent me bana kufwa samna nini batu ya beto baka awa bazola ba aventure na ba aventure tebele kutatena atu est-ce que atu meza ba mambo le gouverneur atu est-ce que bele kutatena nizika bele ba kindu pembe no zole non munu mukenet aigle bandeke nyonso ina ya fioti bakeko kakape kukuba place mokele aigle angende ka fioti mokela tubila ge honorable kutuba plus la c'est le numéro 1 de la mais que batubila beno vous devez quand même dire respect chez le gouverneur ça mongeza ba mutu ina nke ya nene tu ya fioti beno voanda na ba même moyen baka panya mu atutula na ba condition papi mantezolo be to tambula ka tout ça ni gouverneur vous tout ça ni député ka tout ça ni ba moyen ya l'état c'est ce qu'on appelle pour mon amour tu veux ça ngina utiliser ba mbongo ya province ba moyen ba non moi tu veux la reply ka tout ça ya ndi gouverneur tout la beto nya ya ndi ba député nationaux va la beno juger les beto qui est plus grand. Ce n'est pas que beaucoup de comparer, lui utilise les moyens de l'État. Moi, j'utilise les moyens qui me sont propres. On a parlé de donc, beto katu sandi, panya munu. Muke Félicien fait un panya munu de okusu. Ngimeza ba de okusu ba fanda boa kandi kisalu me banda. Ba me katu sandi l'air qui gouverneur. Moni sa kisalu me banda. C'est là on reconnaît la valeur d'une personne lorsque vous n'avez pas une institution pour diriger. Alors parlons maintenant au niveau national, c'est très important. Le président Fati vient de nommer, je crois, il y a 4 ministres au gouvernement. Il y a Ikele Bapanga Betuba Bane Congo, honorable Poela Bebima, honorable Modéron Timba, Nabapanga Kakankaka, Yikame Salange, Babetuba Papi Mantezolo, Voandaka Sir, que vraiment. Anike bima papi matezolo bakote maza non muge tubila nkangu kina landa nge me yuvo samuza avec singe si journaliste nkaka mais tubila beno que papi matezolo est fiancé dans na union sacrée c'est ça que j'ai dit ça dit ba quoi la munu TTV timuge awa muge fiancé na union sacrée c'est à dire que moi je ne m'attendais pas munu tri président de la république yambaka munu mais répondre que na président de la république Mou kona lomba poste c'est fait mutu bila président de la république et mes abaka babi mangi akilu taka partout ba collaborateur président de la république landa mu lomba ka la président de la république mambo tatu premier diambo construction ya port à non profonde na mwanda deuxième diambo directeur de cabinet na tubila mambo metala kinzaziki courant na luozi tubila beto courant diambo tatu Congo central que oublié. Mais pesange exemple panga munu. Beto baka on a travaillé ba mbokla STP. Beneza bake mbongo wa mingi ya STP ke katuka awa na matadi. Mais ba fomu nyonso ke kuna bake 13 personnes, 13 grandes personnalités. Ministre ya me katuka muto bandondo.
DG Moutobandundu, DGA Moutobandundu, 9 administratifs, c'est-à-dire PCA, Naba administrateur na nyonso. Sur les 9, 7 Batobandundu. Et puis Benoza Bayao, DG na DGA ba ke territoire mos na kati ya Bandundu. Comment possible onatra ya ikele bilanga papa gineza bake onatra loso batume kakuiza loso kwa kutofa na bakila mais ba ba gestion onatra ba pesa batonkapa. C'est là où moi j'ai dit au président tozo la bete vanda représenter na façon betuki na sadila mais ngi na kiasi quand même honorable Modero la façon gouvernement Puela pangi ya moyini donc collabo beneza ba mvita mingi tokena taka ona ba matondo betu fada panga mu ba Modero Tsimba et consort mais problème amu ya kele nini valeur moi je parle il faut que nous aba la quantité et la qualité diffèrent ba me pesa bito quantité ya na gouvernement ba pesa bito qualité ok la qualité veut dire quoi je vais expliquer donc bête Congo central to na vendre ba VPMV bête Congo central to na vendre ba ministre d'état v voilà est-ce que bête Congo central ko bête voilà la ba ministère ina avant que kuwa mukongo ke beme kuba na 29e ba ke na tanga beme voilà net na classe batu nyonso mema saluta à le 29e beme kuwa kuma mukongo pour quelle raison ça dit que awa bête ke ba poste nyonso mukongo kele aucun mukongo ne gère une institution. Moi institution tozo la baka ya ikele ya seni bakina nuani sabeto en comme tuba kalatibe tuki katula Ronsard Malonda beno remplacer na mukongo nkaka sinon on ne peut pas accepter que nous soyons vos marchepieds baba na kodiaki kisabeto. En tout cas nous sommes quand même bato en tête mais qu'on a l'omba indépendance bête mais l'omba indépendance ba metu bala table depuis 1960 est-ce que be me kutana kwa président Fachi me sur la kadija on va président Fachi tu me sur la kalani tu me kutana 5 fois des fois le président ok mais tu me kutana 5 fois et puis papi Batezolo azali que parmi ba Congo clair ngimeza ba Congo mingi ke bonda Fachi ba ke ba ka parole fait ko trembler ngenge me tout le monde non timu ko ndaka moi kwenda memo na président mutu blaka ni play excellence monsieur le président voilà je suis un initié Congo voilà et un initié Congo a plusieurs valeurs pour lesquelles on est en train d'attribuer quelqu'un, afficher quelqu'un et aujourd'hui je vais vous parler des chiffres. Les chiffres, nous avons le chiffre 3, le chiffre 5, le chiffre 7, le chiffre 9 et le chiffre 13. Maintenant, je vais vous parler des chiffres 5. Il a fallu 5 pierres à David pour abattre Goliath. Il a fallu le chiffre 5, qu'on appelle 5 lettres de Jésus-Christ, pour que le peuple soit sauvé par le sang. Il a fallu le 5e président. Il a fallu le 5e président. Voilà. Pour qu'aujourd'hui l'état de droit puisse prendre forme. Voilà. Et donc voilà pourquoi vous êtes le chiffre 5. Alors que Yok Sangaso était le chiffre 5. Voilà. Donc je suis allé avec lui par rapport au chiffre 5. Que veut dire le chiffre 5? Le chiffre 5 est allé victoire à David avec les 5 pierres dont il a. Vous êtes sûr avec cette grande souffrance de la population que le président Fachi avec le chiffre 5 Bana Israël Dieu a béni. Bana Israël Dieu les a bénis. Ayebsi bango ki boko sala kaka esclavage à 40 ans. Malgré Nzamba pesi bango 40 ans. Comme balanda qui me côté, la bénédiction est devenue la malédiction. Ils ont fait 400 ans. Donc Dieu peut te bénir. Mais parce que Hollandi me côté, bénédiction est comme une malédiction. Donc le chiffre 5 est une bénédiction. Mais ils peuvent se transformer en malédiction si vous ne suivez pas les préceptes. Et puis on a fondé mungu kuwaka information kelenge pili mtu Joseph Kabila ba pesa déjà information na Fachi mbona talenga na diswa tama non ngebe trahir ne mwanda tsemi pili mtu Joseph talenga sur côté dia na Joseph Kabila kina ba pia ina mwenye tuba ba pia mugebaka Ngoi Kasanji Julien Paluku ba metunga ba mesala ba mamu mais Papi Mantezo nini Papi Mantezo c'est quelqu'un qui est loyal.
ngeme kasala na papi Mantezolo il est quelqu'un de principe munke mutuveke kwenda kano sana ngimepesa mungu fiuma simetuba oui lumba ba ongei na ngimekuiza na puti ngimebokle mtu mekutana parce que munke na principe metuba lumba ba ongeke parmi barar journaliste ni amezaba kisalo bolire ni pos munke katudi principe yi na yino mepesa nge c'est-à-dire que tant que mepesa nge principe singenge retirer ve contraint de me signer à confiance munke se retirer pourquoi j'ai dit au président Fadji. Vous êtes en train de reconnaître quand même la trahison avec les mois d'entrée, mais parce que la première mission au Kosaki ngai. Bon, yebisa ngai, bango yebisa que li Cambonais. Baloba ki biye au trahira vie, makambolo ba ya lokuta, ya mwasi wana ya lokuta. Aujourd'hui ngaka osala kombo na sima ve ko to de luka vie pour votre information. Dans ces bains de mois d'entrée avec Lumba ba kala. Mais tu vas play hein. Pour que tout n'est nous. Mais tu vas play. Papi Mantezolo loba ki boye honorable. Mais tu vas play. Oui, honorable. Mois d'entrée mi. Est-ce que vous avez vu que la 2014 ngai ba empoisonnanga to yebite imana yo Mantezolo ba empoisonnaye mais kuenda na clinique universitaire ba metu ba kekange yayi c'est pas possible lufwa kaka mais kuenda maiba ka visa ya ambassade ya a koti sa unanda ko moko haute grand maître mwana tsembe mesimba mu me yamba kamuna kati antisha malade me manisaka bon en tout cas batina za munu mukele il y a aucun problème actuellement avec munu mukele initié ya ne mwana tsembe mengekeza ba ya apply bubu ya imunu bakila mona ke mwekatuka batuzo na veke kumona betu futana na mwana tsemi parce que sinon ba kopa ba bakedilaka yake manisa or munu na mwana tsemi to vanda kavana mwana tsemi vanda kipe mambo metala kinzambi Mantezolo vanda kipe mambo metala kimayala. Donc voilà une fois pour terminer l'IGF à Matadi. Est-ce que IGF batele na kutuba bayamba kaba na kiese est-ce que bakesa la koniki salu ya mbote nge en tant que honorable député IGF bande konanga ya IGF boza na mboka na bino soyez les bienvenus na kati ya province ya Congo central na sepeli bo répondre na lettre nanga la komela kibino boya kotala nano gestion ya Congo central parce que tozomona clarté bande konanga yi toza sima na bino rapport na bino tokozelango soki bozongi si rapport toyoki ke gestion eza ya malamu boyebisa biso ke mbongo wana toke mona presse moko esali baki autant batongaki boye mais soki toyoki rapport eza malamu metu biso na awa tomona biso misala te bo discréditer service oyo ezopesa espoir na bakongolais tolingi makambo mabeza lio yebia parce que bango bazali domaine ngai yango nazoyebisa bango bande kolangai na sepeli na alingete alobi ke alingi amona depuis ndeko la biso akotela na gouvernement tim kolo lelo asali nini félicitations alingete boyokisa alingete solite pour na koya na Kishasa wala toko discréditer bino surtout moni clarté tokozala sima ya rapport wala parce que naza mutu ya liboso oya komeli bino lettre boya ko répondre boya ko sala ba enquête boya ko contrôler et puis bon répondre ngai boya ko sala contrôle boye félicitations bozala soutien ya ba Congo nyonso na yoki sous 125 000 dollars et bungi na ministère des finances provinciales. Vous êtes au courant, honorable? Qu'est-ce qui s'est passé là? Parce que comme mukeve na ba information les beno zaba ya okena Congo central mbongo kizimbana chaque jour kuzimba na zo atuba ke moya kutula ba chiffre kele ko ba mbongo be mekudia yao lele afoka kutuba ke mpuku mekuza kudia yao na libenga donc mbongo bakuza kudia on en parlera comme on n'a pas beaucoup d'informations là-dessus donc nous sommes au ministère il y a finance ça bana kuna kofiongoni na jambango mekuwa dia kizo la futa leka mambo ya ndinga na beto ngefuanda kana honorable Jacques Mvwemba njoka nde mazono ngefuanda na papa Matusila bubu yayi ngemungo dia kana Jacques Mvwemba batula kubakusa leka papa Mantezolo dia kababendi avant beto soyanange awa tumekatuka soyana mambo mosi na président Matusila qui est légaliste ngimeza bakiani vona vingi la décision ya cour constitutionnelle ani kubua kadiaka na kuna ya nimekubwa ya nimebaka ba camion ina nivona lunta
yani me voto sa yao yani me voto sa yao yazo la tuba ke maintenant il a me reconnu que non il y a me en dépit que ya me salé bana façon que mes habits là mais en tant que légaliste kuko sonel mesenga papa bika kwande mo mbede bave maintenant bubu ya kuko sonel mesenga ndinga ya Congo Central kina zimbana benimeza ba yao ke na EPST na Kinshasa ba me imprimer ba livre na compte ya Congo Central ba me imprimer ba livre na ndinga ya Bandundu yake vraiment bifingu sa mona beto munu metuba non au nom ya intérêt ya province muke kwenda mona bureau ya assemblée provinciale mu pesa ba muke na projet de loi yina ke édicter réglementer la langue au niveau provincial Kikongo ya l'État Kikongo ya l'État yake Kikongo ya ba colon ba ina kuza coloniser beto samna batuba ba mesala ba sangi ba sakasaka madezo betike tuba sasa ndinga ngenge ke mutu wa Matadi na tama beto vola ba livre ba bokla sasa ndinga kuna wo mama wele bakatia tusa ya betike votosa muko mkena muafi maîtrise ya mambo ngo meko na mona président Jean-Claude Mvumba me expliquer yani ya metuba ke mambo yangi mena tunabetu yake ya kiese pesa beto ina ngenge mezaba ngekuza pesa beto samda beto pona député provincial ina ke nata yao donc muke awa muke na kusonika lundi muke kwenda na assemblée provinciale samko na pesa bao projet de loi ina mebongisa comme yake na compétence assemblée provinciale baba nata yao belike kuwa na bilumbu ke luta nanga baka inviter munu samu na mu exposer na ntwala ba député provincial ina ke ba pangia munu parce que kala yake intérêt ya Congo Central on devons taire nos diversités ou bien nos différents samu na intérêt ya mvwa la kuna masono to mesolo la pangi Jean-Claude Mebo kila pe ba député provincial kaka ba no so mesepela lundi muke vwanda kuna déposer les bao projet de dina et ba mos bake enrichir yao samu na yavona couler sous forme de dit Jambo gina tsuka Europe to be déborder vraiment pardon na réalisateur Emetalani et puis le co-réalisateur Pito Semata parce que débat betona ba question kaka kele ba ngiofu la kasi tango na kata bifikula bifura kuza kusitisa yao jambo nange ya tsuka la kazabisa ba de Congo kelanda nge na Congo Central na Kinshasa ya vanda pe bana mputu nyoso kangu muke leader abeno muke nzonzi abeno na bilumbu ke kuiza kana tibeto mona beto clair na stade Lumumba ve beto ke bima na balabala samto sala ndiata pe muke lomba na bapangi la contradiction c'est une forme de la démocratie papi mantezo metuba ke beno lomba 9 millions de 800 de dollars mais qui makina salima ve beno kuza contredire que luvunu na ndi pina ve papi mantezo metuba beno nata des conteneurs ya bakaro valeur now ya ke plus de 14 000 dollars mais beno beno 9 millions 800 beno kuza tuba ki ya ke luvunu beno monsa ba facture de 3 papi mantezo metuba ke zameli luta 5 mois depuis beno me signer le ke mais ata brique mosi bana tekeve belokuta tubila andike mevuna ba brique de chiko na tonga papi matezo metuba ke ba kiti na ba pelouse synthétique yakele déjà donc kunda ku installer kaka yakele ve kuta tuba papi matezo lo kezo la ve province que non metuba pe belo sala tete kima ve oh non to salaka 280 mètres tuba ku 280 mètres ya nzila yina bake bukilaka nani boulevard Mamimi et boulevard Mamimi na salaka 2 ans na kutungwa bake sala 2 mètres bamepema meko na fiongo nina bako na deva mbongo ina na Monsieur Simon na Kisasa po munu danger na basumare bame deva mbongo na Kisasa donc province ke wala na mbongo ve donc en réalité betuke ba sous-traitant façon metuba Congo Central me kumaki mpeni abana fyote bato kitasa bamona bao chaque jour et beto toke continuer kutuba kiluma muke mona bisalu mebanda muke vutuka faso panga beto memona kaka play bakina betone oh nani kina betone play oh pati njozi mingi kama mbongo kele vendo wapi ngibe bakila mbongo honorable mwafi organisation for wanda bakala manisa minita ngena kunwana ka pekiti yango pongebi kubaka ulandela ka gouverneur la tout kiti yango kangena kunwani na kwa national ya Simba dia kave honorable mbetu bakizo la futu wakana candidat président de la république muke candidat président de la république
ngena mbongo mais na Congo central betike 5 millions Congo central betike plus de 5 millions na Kinshasa toke plus de 7 millions les 12 millions yenye ya bakongo bake concéder $2 $2 ba mettre ça mo ça la campagne et comme président et puis nous a tubi la bateau bayi na ke initier faut nous a bayao na yina mettre la profondeur et la dimension mystique ya quel cycle si ya mekuka ya ke bandela ka place ya bandela ya zola tu banini cycle bandaka na bakongo président mukongo ya mekwenda na bangala ya mekwenda na baswahili ya mekwenda leria ina baloba la zola futu ya ke bouclier ya ke futu ya ke futu na bakongo alors mu metu ba ke il faut me voir déjà ngusanya ya mboto bitike wisala beto fe kaka metu bilange benozola ya ve mambo nzambi ya ke salema faso ya zengilaka ya zengiminaka bayina mezaba profesia mfumu kimbangu bakena zaba mamu na tuba bolinga te ko salema matoto bengi honorable papi matezolo bonelanda na kia senior so batata baba bangivula fora kamingi kasitango nokuza ku diabeto mukeso sa Robert Nyondo ana ko lukayo parce qu'il y a des journalistes basali baleka na ba télévision qui tremblotent devant $200 $300 on y lumba ba po ko mi pe na Facebook zola no nanda kwa mabele na loba ya una injo ntoto luka guerre na mutu amatera ba vio yake luta matuti matuti kabiloko wana so bozoke de koluka ba kompopo ba pesa beno bambongo ba saka madezo ngana leka ba stadi wana Robert Nyondo na koluka et puis so bochenga bakana na ko ya pena na koloba popoto ebenginga ba beti na Google Robert Nyondo millionnaire izade poto beta vie ledia bro ledia mebiba to beta na ba vie mususu po vie ledia to beta ka bien pona payer ka hotel tena ki so na komi na kin hôtel VIP bachaka au monde mutu azaka millionnaire beta na Google lelo internet ezali Robert Nyondo bandini yote magi batozo so ke chalelo do millionnaire na luki rien alors vous voyez bisa biso zaka millionnaire ya wapi et puis des conteneurs on est bendi yeye bolande explication bana matali za te poto zoni na ko luka Robert Nyondo solima c'est pas ko pesa ba intervention na ye on za ba point de vue papi batezolo honorable mais boye bango te ba stade nganja na ko pia monoko ya kuseka na fe bana matana ko tika ngote le gouverneur a tout matubona totika ba division ngana yaki matadi na lobango peuple bikasala nga ba autorité te kana moi 2-3 personnes moko côté on a besoin de baga ba kombo ngana mabe na ko diminuer bango kalati so bozo pesa kana ba na bichomboki la ba compteur ngana sana ko besoin ngana ko besoin mais so boko reconnaître dege papi ba tezo la reconnaître ça na ko ba minkite auto so ça et ça pour le développement stade le mumba bolinga tete la nzete oyo bolinga te ekoma nioka bato baso damakala ka stade bako dame bino ndenge Moïse Pharaon bimisa nioka na ya mystique ya nzambe na bango di bolinga te badame bino peuple zo mona passe batata ba mama matondo mingi sabaki na kuza muka yamba le président assemblée provinciale to beta masolo wana fina ngami kile po miklista kala Jegolanda te balobelo no olumba babo te na saka muntu te Jacques-Claude Mfwemba spécial après papi mantezo na koyamba yo tukubeta masolo ekozala na ba question mosusu ko débattre pour yo poser makambo ebele uzo sala liyo na bino na le gouverneur a tout ko beta go venanga Jacques-Claude Mfwemba merci ba tutu ya matadi bino kitatiba muke awa tila décembre na bisibino. L'année passée, j'ai fait 11 mois, les gens, Olumba Bagozoga Soupote, Nge, Nazouaka Soufizate, Nyandela Kokufa Bukande Tikali, Nako Betata 5 ans, ti décembre, personne n'a lingi na fananga, moi c'est la bana basoya awati na ba vacances, Bokomura Bangodi. Yozo Bundana no Luga Soki Tikenge Kuenda na wapi, Keba. Nazawa batade salangari nazawa pitu si mata yebi saka bangote nazalea wa ventre wane ko yasu gaya bien bana matadi bana bikana mbote da RTZ de musibaka na fait mon petit oh DG Dakin zongi ça espace di zongi ça kodi RTZ hein et puis Stone ya radio eye to couvrir ce monde entier la semaine prochaine na bandela ba émission tebe batu baso benga wane za makasi ya nzambe yangate. Et petit à Kokoba, quand j'ai continué toujours à défendre cette province, merci. Mon jeune frère Dakin continue qui salue, Okomuna, Pepe Sukoyo.
na kata FTZ. Merci beaucoup le général Rapi Kalulu Mangombe, grand prêtre. Petit dossier à Yakidi. Moi, qu'on déranger rapide. À cela qui t'est fait, on a été pour la biloka, à cela qui est pour la peuple, pour la bateau, Oyo Bazali Kendo, Baza contre. Rapi Kalulu Mangombe, bonne chance dans l'oreille de télévision. On est à TV dans Ngadi. Moté ma maman Solange, la personne m'a beauté. Préparé pour nous à sous dimanche, dans la palais. Nzambi fois na beno bana match bataille sur na bani ko bua kabino mabe plutôt ça na match dimanche yo avec Adonis mokomona penza ndeko nanga le coordinateur Pepe Mpaka yako beta na milieu du terrain lumba ba on a 10 le président Toyo Malanda to ko beta na so village bana matali boya ebele à partir ya dimanche yo mokomona nga penza na Fares Kitoko Tazono beta na soyo village. Bon ce stade kodi. Bon ce stade puis tout ça le lobela gote bien te bana poto. Nga ezate émission me lutanga poso imene kata bino mabeno mezabange. Tina mikili. Awa to ça poto la pora matadi bana poto. To ko bona lingala. To la pora matadi ngona to pesa ko mu Congo. To ça pena ngambu. Ya matadi to yaki pena no wabe papi mantezolo NDK. Pour boyoka yango na batare za ko kita la vie de babato ezate. Ezate moko kaka. Puis tout se benda moko kaka babe. Matadi Tel Aviv. Fati beton. Somme c'est la bangotala. Bamare. Bamare bazo salate. Matadi point matapo. Tel Aviv ba conteneur et uta kabashini ya mikili ya kasute. On en parlera très prochainement. Il faut ça la émission spéciale à Katia Po. Gana zoala rapoto mais po. Na kenda Dubai te sini te pona lukatike. Na po e wana tala babato. Ato bato bwana. Mosola na fatiko ata bato mosi kwani sana ba marin. Il faut me mettre sur comme ça qu'on flotte rapport. Puis tout ce matin. Pour ça c'est la fondation de la vie de Batali mais le loyo ba kotele masa. Badela kati ya ngambo awa bengaka chez Tendai fie na ngana peso ba mbote to komane na mikili. Fie na ngai ale Tendai ya salaboro yo ya danger. De vandi wana malgré le loyo ba ndiko lu ese yango. Na peso ba mbote fie na ngaba salama kama danger. Stade Lubumbe karabeno zona fe. Nyoka ya Moïse ke kudi ya beno bande na ngambu ya po to ya Matadi. Ya babiti watida pambo matondo mingi honorable papi mantezolo NDK me pesa ngi bambote bigi nan kango na ngeni yosu na kati ya NDK me pesa bino bambote nzambi fwa na beno sabaki na kuisa na Jean-Claude Mvwemba gani kuisa fe baunde zona fe sabaki kedika mundu deja invitation ni bakaka sabaki na kuisa nyoso na mambo ya ntoto bele kuwa yao yuvula bankamba ke kufuwa fe baunde ke kufuwa bino bigi na bote